Tsawra ai hpung sha ni hte kalang bai, Karai a mungga hpe jawm hkam la lu na matu, ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Anhte Hkristan asak hkrung lam gaw, shani shagu na, Hkristan nngai ngu tai na asak hkrung ai lam gaw, Karai Kasang a hpung shingkang arawng sadang shadawn jahkung na matu re ai, ngu na mungga rawng ai hte maren, ga baw langai hpe ngai dat mayu hku re. Dai gaw Ehpesu laika daw kaba 4 hpe anhte hti na n-gun la na hku re. Hkristu ngu ai baw hta lam shagu hta rawt jat wa ai masha, anhte na nawku hpung na ga baw ma rai nga ai. Hkristu ngu ai Ehpesu 4:15 gaw anhte tsun hti ai i? Karai Kasang a kasha a chye chyang ai hpunda hpe dep lu nna, hkum tsup re ai masha wa ngu ai Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyan a lanang hkap lu hkra rai nga ai rai nna, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga ga yang, Hkristu ngu ai baw hta lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, lam shagu hta kaba rawt wa ai masha. Shing rai Ehpesu laika daw kaba 4, kaji 13, 14 gaw hkum tsup ai masha nga rawng ai. Ndai hkum tsup ai masha, Hkristu hta lam shagu hta kaba wa ai masha ngu ai gaw, hpa baw lachyum rai kun ngu ai shaloi, dai gaw nang ngai hpe tsun ai re. Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la ai Madu ngu na hkap la nna, tinang a asak hkrung lam hpe Madu Yesu a lagaw nhpang de sa shang let, Hkristu a yubak dat ya, mara raw ya, si hkam ai, hkrung sharawt ya, gawng malai hkungga tai hkam la nna, tinang a ningra gawng kya mahkra hpe ap nna, Karai a kashu kasha tai ai, yubak mara raw hkrum ai Karai a kasha tai ai Hkristan ni hpe tsun ai rai sai. Tsun ga nga yang, Kolose laika daw kaba 1 kaji 13, 14, 15 gaw tsun ai shaloi, anhte gaw Karai Kasang a shaga la ai chyeju hpe hkam la ging ai ni langai mi n lawm ai rai timung, Hkristu Yesu hta anhte hpe shaging shadan hkrum ai ni rai nga tsun ai. Tsun ga nga yang, anhte Karai Kasang na mungdan, Karai Kasang a kashu kasha ni tai na matu ahkaw ahkang n nga ai. Ging ma n ging timung, Hkristu Yesu a ging dan ai chyeju hte shaging shadan nna anhte hpe sha-awng ya. America mungdan hku nga yang gaw credit n ngawng ai ni rai nga, anhte yawng credit n ngawng ai, 300, 400, 500 yawng, 600 npu. Nta mari na nga yang, n law htum 700, 800 lu ra i. Rai yang anhte ja gumhpraw hkra hku jai lang ai kun, asak hkrung ai lam hta tara hkan nang ai kun ngu ni yu ai i. Tinang na credit ngu ai gaw, amat ngu ai gaw, anhte a ja gumhpraw, bank kaw wang da gumhpraw hpe gara hku shaw lang ai, gara hku jai ai, gara hku na mahku mara ai, mawtaw ga gau ai kaw na hkawt, asuya tara hte seng ai, ja gumhpraw hte seng ai, bungli hte seng ai, mahkra hpe hkyawm nna, credit bureau masum nga ku na ngai dum ai gaw, TransUnion, Equifax ngu ai, ngai nawng nga ai. Ndai ni amat jaw ai rai nga ai hpe. Yang na na amat gaw gade rai kun gaw n chye ai. Ngai na gaw 800 jan ai re. Grai kaja, ya la shang grai kaja nga tim, 800 jan nga timung, ngu mayu ja gumhpraw a daram lu su hpe tsun ai n re i. Amat ngu nga ai. Rai ndai gaw yawng gaw, mawtaw ga sa mari sa na nga yang amat hpyi. Hpa galaw tim amat hpyi. Amat n lu yang, nta n mai mari. Dai ni nga wa. Rai nga mungkan kaw pyi naw, America kaw pyi naw, anhte hpe jahku sawn la ai. Karai Kasang a sumsing lamu mungdan hpe ap na matu, sumsing lamu mungdan shang nna Karai a kashu kasha ni, ndai 1 Petru laika daw kaba 1 daw kaba 2 kaw hti loi mu lu ai. Anhte gaw shaga la hkrum ai ni, san seng ai amyu ni, chyoi pra ai amyu ni, hkinjawng amyu tai ai ni, Karai a amyu ni nga ai. Ya anhte gaw bawlung shingjawng ai i, anhte. Anhte nawku hpung gaw mung bawlung shingjawng ai, hpung nga ai. Rai dai ni anhte hpung, tinang a hpung hpe n-gun jaw ai, dai ni Karai Kasang a mungga hta gaw masha man hta poi shang ai ni da, masha man kaw poi shang ai ni da, Korinhtu kaw rawng ai, masha man kaw poi shang ai ni, shingjawng ai ni da. Anhte sumsing lamu, wunawng wuwa, lamu kasa dat, lamu kasa ni hte moi chyaloi ai nhkoi kaw na chyoi pra ai ngu na, asak hkrung lai ma sa, Abraham, Isak, Yaku kaw na hkawt, anhte kaji kawa ni, kanu kawa ni kaw na hkawt, mahkra gaw Hkristu hta Karai a jahpyen hta yup na, yup taw nga, dum hprang na, anhte hpe n yu nga ai. Dai majaw mungga tsun da, ndai ram law la ai sakse ni anhte hpe wang kawan taw nga ai majaw, Hkristu hpe atsi da hkawm sa wa ga nga rawng ai. Dai majaw anhte Hkristan asak hkrung lam gaw the art of warfare. Hkristan asak hkrung lam gaw majan pa kaw hkawm ai tim bung ai. Majan pa kaw hkawm ai tim bung ai. Hkristan asak hkrung lam gaw majan pa kaw hkawm sa hkrun lam hte bung ai re ai majaw, n jaw n ngang yang hkala wa na, baw mung kabye hkrum la wa na, acha awa mung hkrum wa na, ju shinglang mung hkrum wa na, tinang jaw ai hku hkawm ra, man ang ai hku da, sadi maja let hkawm na matu tsun da, dai majaw, anhte laika hkum tai mu, hti hkum tai mu, nhtoi tai mu, jum tai mu, sagu zawn, hkrudu zawn si mani na, hkrudu zawn sumnung na, lapu zawn zai rawng u nga. Stupid mana. Ya, stupid ngu ga gaw, ja ga gaw, n rai nga, angawk angak hkum hkawm, hpaji hte hkawm mu, Hkristu ngu ai hpaji hte, htaw Karai Kasang a hpaji wenyi hte matut nna asak hkrung lu ai re ai majaw, mu lu ai, chye lu ai ni re ai majaw, Karai a hpaji hte, Karai a ningmu hte hkawm mu, nhtoi hta hkawm mu, angawk angak hkum hkawm mu nga, ndai Ehpesu hku grai tsun da, dam chyum laika gaw, Ehpesu gaw hkawm mu, hkawm mu nga gaw, tsawra myit hta hkawm mu, ging dan ai hku hkawm mu, myit hkrum ai hku hkawm mu nga gaw, ngai tau kaba mali hpe ngai la ai shaloi, ndai bat na mungga kadun hku na marai na re, dai gaw Hkristu ngu ai ga baw hta, Hkristu ngu baw hta lam shagu hta rawt jat kaba wa masha, Hkristu hta hkum tsup ai masha ngu ai gaw, hpa baw kadai rai ta, ngu ai, nambat langai gaw. Tau kaba 4 kaji 1 gaw hpa baw ta, nambat langai gaw, htup manu ai hku, manu dan ai hku, manu rawng ai hku, lachyum pru ai hku, ging dan ai hku, hpu reng ai hku, asak chye hkrung ai hpe, asak hkrung u, nga tsun ai re. Dai hkrung ai masha hpe ngu re. Dai majaw, tau kaba 4 kaji 1 gaw, dai re ai majaw, nanhte hpe shaga la manit dai hta, shaga la ai lam hta e, nanhte ging dan nga rawng ai, tau kaba 4 kaji 1 gaw, anhte chyum laika lu yang, kadai kadai hkret di mai ga i? Nye chyum laika gaw grai mahkret da da re, majaw, ngai hkam la ra re majaw, shani shagu hkam la ra re majaw, kalala ngai tsun shaga manu ndan e, ngai hkawm ai manu ndan e, ngai tsap ai lam manu ndan e nga na re. Kadai n tsun ra, kadai n je, amat n chye ra, anhte chye. Kata na wenyi ga shaga, kata na conscience ngu ai ga shaga, mungga, tsang madang hta hkam la mungga wa, chyoi pra wenyi hte anhte shadum ai. Masha ni manu dan n dan gaw n tsun ga, tinang hkrai tinang chye na nga re. Dai majaw, Karai Kasang a kashu kasha ni gaw wenyi a woi awn hkrum ai ni re majaw, anhte asak hkrung lam hta ging dan ai hku hkawm ga, ngu ai ga hpe, ndai suitable ngu rai nga, English hta gaw suitable, SUIT, sut yang ngai sut hpun da rai nga. Ngai hte htup hkra, manu hkra nna sa shadawn la hkra nna, menswear gaw sa tam la hkra nna, shadawn yu hkra nna, hpun da rai nga. Ndai hpun da rai yang gaw, ndai hpe htup manu hkra hpun dagraw la ai zawn, dai ni anhte hpe Karai Kasang a mungga hta gaw, Ehpesu laika daw kaba 4, kaji 16, 17 matut wa hti loi, masha dingsa hpe raw kau ya na, masha nnan ngu ai Hkristu hpe bu hpun dagraw, Jinghpaw ga dagraw ngu ai, dagraw ngu ga lang da, graw ai na jahpun dat ai, Karai Kasang a kasha, san seng dinghpring chyoi pra ai manu dan ai aya hte, ahkaw ahkang hte Karai a aya, san seng ai aya, chyoi pra ai aya, hkinjawng agyi aya, Karai a kashu kasha, prince and princess ngu ai, hkawhkam hkawseng ni hte seng ai kashu kasha aya hta tawn da na, sumsing aya hta dung shangun na, anhte hpe shaga la ai hte, hpun dagraw da hkun ai, Karai Kasang galoi man n raw kau ya sai. Dai re ai majaw, anhte hpe, dai hpe bu hpun dagraw da u, nga tsun ai. Dai majaw, htup manu ai hku, manu dan ai hku, manu rawng ai hku, lachyum pru ai hku, hpu ging ai hku, ging dan ai hku, htap htuk ai hku, anhte hkawm na, matu galoi mung myit dawdan ai masha ni anhte rai ra ai. Dai majaw, ga tsun ga shaga lam hta, ngai kaw na hkawt, kadawn mazum ai lam hta, shada da tsun shaga lam hta, lama ma kadaw dan wa na lam hta, lama ma galaw wa na lam hta, ndai gaw manu gade dan ai kun? Ya ndai gaw manu dan tim, htawm hpang manu dan na kun? Sumsing lamu na manu hte shawn yang, in views of eternity ngu, English hta gaw, in views of eternity ngu, htani htana ningmu hte shen yu ga, joi langai hte shan n shen ga ngu mayu ai. Mungkan ga na joi hte shen yang gaw, okay. Law hta, ena re i, Lawt le. Sumpraw, tau, sut su nga mu nga ma, tu sut dum yang grai lu wa majaw, kawa hte n rum wa sai. Du sat dum yan nau law wa majaw, ndai udat shara, kashun sha hkat ra majaw, manghkang byin wa majaw, kawa Abraham ga ngai sha e, nang ra de ta, nang pai de pai, hkra de hkra, ta la u nga loi. Law hta gaw hpa baw yu dat ai, grai tsawm ai yu dat ai. Pa tsawm nna, sit lali ai udat hte hpring ai shara de shi lata la na, shi a hting sum hpe la, dumsu ni, sagu ni, bainam ni rai mai rai yang gaw, dai udat shara hpe yu na, hka mung kaja, tsawm mung tsawm ai hpe yu na, Eden zawn, Eden sun zawn tsawm ai re nga rawng ai. Npawt nhpang gaw, Dai hpe lata la na hkaw mat wa. Dai hpe English hku hkap ga da yang, Lot pitched his tent toward Sodom and Gomorrah nga ai. Toward ngu lang da. Dai mungga de man yawng na hkaw mat wa. Dai ni anhte mungkan de man yawng nna, masha shada da, masha myi man hpe yu nna, ntsa lam hpe sha yu nna, dawdan ai ni, hkawm ai ni, n tai ga, hpaga la kaja re ga, sumsing sutgan hpaga ga ai masha ni, dai majaw chyum mungga hta sumsing mungdan hpe mu ai wa gaw, shi a hkauna hpe dut kau nna, dai hpe mari ai. Dai play rawng ai manu dan hpe mu yang, lu madu mahkra dut na dai hpe mari la ai. Anhte hpe, joi 5 wa joi 10, joi 10 wa joi 20, joi 100, 100 wa 200. Dai majaw Karai Kasang a mungga hta gaw, hpaga ga de bung ai. Dai majaw anhte hpaga ga sha masha ni sum ai hpaga gaw kadai n ga ai. Dai majaw anhte dinghku de kaw na hkawt, shada da, guna mazum ai kaw na hkawt, magam bungli galaw sa kaw na hkawt, hpaga yam ga galaw sa kaw na hkawt, tinang a livelihood ngu bungli bunghki hte seng na galaw kaw na hkawt, mahkra gaw Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung na matu re ai majaw, dai ni anhte manu dan manu rawng ai hku na hkawm ga, worthy ngu ai. Worthy ngu ga re, worth ngu ai, manu rawng ai hku, suitable ngu ai, sut byin ai, htuk manu ai hku, dai majaw shada da htuk manu ai kun, ndai nawku jawng kaw ngai htuk manu nga ai kun, tinang hpe jaw da nawku shara gaw htuk manu hkra nga ra ai, nawku ra ai, daw jau ra ai, tinang hpe jaw da madu jan de htuk manu hkra nga ra ai, tinang hpe jaw da madu wa de htuk manu hku kanawn ra ai, tinang hpe jaw da ai, tinang a magam gun ni, hpungtau mi rai nna, hpung up mi rai nna, hpung masha shada da rai nna, htuk manu hku nga ra ai. Tinang jaw da ai lamu ga, tinang a ga, anhte Jinghpaw mung, anhte ga, htuk manu hku nga ra ai. Kabai kau da ni, n tai ga, anhte ni. Anhte hte seng ai ga re. Dai ni, dai majaw Karai Kasang a mungga gaw, nat hpe shara hkum yen mu, shang shara hkum jaw mu, nang Ehpesu laika daw kaba 4, kaji 27 hpe tsun da nga ai. Dai hku tsun da re. Dai ni, tsawra ai nu wa ni, shagrit shanyem ai lam hta, daw kaba 4, kaji 1 kaw na 6 hta, shagrit shanyem ai lam hta, myit hkrum ai lam hta, shada da mahku mara ai lam hta, ngwipyaw makyit sumri shawn ai lam hta, chyeju kumhpa hte daw jau ai lam hta, kasa aya, myihtoi aya, hpung up aya, kamjaw kamja aya, myo myo e. Ngai gaw hpung up aya lu ai masha yawng n re. Karai Kasang shi a shaga la ai aten a majaw gun hpai wa sha re. Re majaw dai ni, anhte hpung up aya ngu tam wa ai aten hta mung, anhte nawku hpung la matut na gun hpai na hpung up aya hpe a tam ra ai. Kadai wa gaw ningbaw ningla chye tai ai kun, kadai wa gaw kamjaw kamya chye ai kun, kadai wa gaw kanawn mazum hta mahku mara chye ai rai kun, kawang katsan chye ai kun, dai majaw ndai Ehpesu laika daw kaba 4, kaji 1 kaw na 7 du hkra hti yu ai shaloi, Hkristu Yesu gaw anhte yawng hpe e kumhpa hpe sharam ya mi ai hte maren, anhte langai hte langai hpe dai chyeju ren di nna, langai hte langai hpe jaw da ya ai da. Dai majaw, nang gaw kumhpa yawng lu ai hkra, nawku jawng kaw sa na, ta hpawk sha dum taw nga ni ma n tai ga, comment sha jaw na, like hkan hkan jaw ai ni, ning nga jaw ai bawk ni, love sha jaw ai ni n tai ga, shang lawm ga, shang lawm yang gaw, bawlung htawng ai ni hpe ngai bawlung htawng ai grai sagu ai, ngai n chye htawng ai. Bai na music dum ai hpe grai sagu ai. Grai chye zawn sa hpawn jaw lu ai le, i timung ngai hku na, ngai hpe jaw da kumhpa n re majaw, ngai hku na, sa mat n sa shara, sa mat n sa tsun ai, dai hku she dum mu lawm ma ngai n sa ngu hpa majaw, dum chye ni ap da sai la. Dai majaw dum chye, ngai hku na grai sharawng ai, music chye dum ai hpe ngai sharawng ai. Grai mai shakawn ai. Gara hku na intro shang ai kun, gara hku na ending galaw kun, gara hku na bai dum ma kun ngu ngai mau ai, n ma rai ngai lu hkra ngai. Nye matu. Langai hte langai manu shadan hkat, langai wa kumhpa hpe, langai wa manu shadan, langai wa akyang hpe, langai wa atsam hpe, manu shadan na arawng la ya na, ta hpawk dum na jin jin rai ra. Dai ni anhte ta hpawk gaw n kam dum. Galaw wa gaw shut na mung lawm na re. Bawlung htawng ai ni, ya hte anhte nawku hpung na team ni, ngai sa n-gun jaw ai, tsawmra mi shakut timung, anhte gaw, anhte go gaw n law, manang wa go she law wa yang, ngai gaw mara n shangun ai hpa majaw, anhte masha ni she ba hkra, shinglet shachyaw gaw n shaw ai, manu mana she gat timung hka, bawlung gaw n taleng wa nga, ngu mayu gaw, shaman ai lam hta la i. Masha ni gaw bawlung pa gaw shani shana shaman taw nga ai, tsingdu pa gaw htawng taw nga ai, anhte tsingdu pa gaw htawng ai tenawng n nga nga. Dai majaw bawlung pa na shara la ra nga, a shon. Dai zawn re, dai majaw dai ni anhte galaw ai wa gap taw nga, hpyen majan pa gaw gasat taw nga ai masha ni, shingjawng taw nga ai ni gaw, salat she grit, labu mung hen je na, labu mung tat yang tat wa na, dai ram shakut timung anhte gaw mani asawng na hku n rai, mara shagun na hku n rai, ta hpawk dum na, n-gun jaw la na, Ndai ni grai ahkyak ai. Dai majaw, anhte maluk, mashuk, mapyuk ngu ni nga yaw, nkau hpung hpung le, a re. Hpa ma n galaw, tinang hpe woi hpan nna, masha ni akye kabye na tsang ai majaw ma n galaw, galoi mung chye zawn hta nga ai. Mani sai sai sha. Grai hpaji chye zawn bai rai. Grai bai si ni zawn bai rai taw nga. Kaja wa shangun yang gaw bai n galaw. Rai timung hpa baw rai, criticize bai galaw. Dai constructive akyu jaw hku bai n rai, destructive ngu ai hpa baw rai. Hte rai baw bai rai taw nga. Hkanan mung de shang ga law, nga yang, hkum shang law, n mai byin ai law, mana law, anhte hpe woi si, woi si hkyen ai Mawshe, nlung hte bai woi kabai kau ma ai ni. Mawshe hpe nlung hte woi kabai kau law ma ai ni. Dai ni, Hkristu a asak hkrung lam gaw, ta hpawk dum yang mung dum ga, n-gun jaw mung jaw ga. Rai timung, jahten sharun ai ni n tai na matu. Dai majaw kasa Pawlu, Karai Kasang a mungga hta, anhte yawng hpe ging dan ai chyeju gaw, lachyen ren nna jaw da sai re ai majaw, nang gaw tsun da nga, Hkristu a kumhpa hpe jat, shagrin jat wa u ga, da. Shagrin jat wa u ga. Ehpesu 4, kaji 11, shagrin jat wa u ga. Gun hpai ang ai bungli a matu, chyoi pra ai ni hpe shakup, shatsup, edify, build up. Nang lu ai kumhpa, nang lu ai chyeju gaw, nang lu ai, nang ngu na, nang byin ai, ngai byin ai ngu gaw, shakup tsup na, Hkristu a hpung shingkang hpe, Hkristu a hpung hpe gaw gap na matu, rawt jat wa na matu, kabu gara shiga sasana a matu, shada da daw jau nna mungkan ga da tsi tai na, chyeju tai na matu, shakup tsup na matu she galaw da ai re majaw, kasa aya, myihtoi aya, kabu gara shiga hkaw ai aya, daw law, ndai kumhpa lu la ai ni hpe, kadai mung kadai tinang a kumhpa hpe manu shadan nna, rang nna, jak hka galaw ga, n shamat kau ga, n shamat kau ga, n shale kau ga, n shayat kau ga, nkau mi sha ba lu hpa, gai gaw mari na n chye, n chye sha sha, ting shalai kau, yigit ta bang dan she yat hka tawn da ni law law nga. Ngai bai rang gaw mari dan da kaw na sha na gaw galam jin rai taw sai. Shaw sha na jaw n kam n kam na, n kam lajang lajang na. Dai majaw dai ni anhte jaw da chyeju kumhpa hte nang lu la na, Karai Kasang shaman da chyeju hte nang ngai dai ni htup manu hkra asak hkrung ga, htup manu hkra galaw ga, htup manu hkra asak hkrung na, anhte hpu hpun dagraw na asak hkrung ga, dai hpe tsun yu. Lahkawng, lam shagu hta, Hkristu hta rat jat kaba wa masha, ngu hpa da nga yang, tengman ai makam masham hta, wenyi hta kung kyang ai wa ma re. Wenyi makam masham hta kung kyang ai wa ma re. Hkristu hta, lam shagu hta rat jat kaba wa masha gaw, ging dan ai hku, manu dan ai hku, htup manu hku, asak hkrung chye ai zawn, chyeju hpe jai lang chye ai zawn, ap nawng chye ai zawn, ap nawng chye ai masha rai nga ai zawn, lahkawng hpa rai. Tengman ai makam masham hte wenyi hta kung kyang rawt jat wa ai masha re. Karai Kasang a mungga hta, Ehpesu laika daw kaba 4, Ehpesu laika daw kaba 4 kaji 13 kaw na 14, 15 hta, kadau kadap re lam ni byin ai, kadau kadap nhting nhtang re lam ni, makam masham lam hta byin ai lam ni nga ai. Dai gaw nbung laru ngu ai, sharin shaga lam ni, nbung laru ngu ai yaw, anhte Florida kaw wa Ian hpa a byin na byin chye shaga, IAN, Ian nga, Ian nga sai kun. Ngai na nye na ayang nga hka re. Ndai nbung laru ni, na gyit zun re nbung laru kaba ni zawn re, laru dai ni gaw masha hpe shapoi ai rai nga ai. Dai ni Facebook na makam masham lam ni, mung, mungdan na mying grai kaba, sara kaba ni, mungkan na sara kaba ni, htawn ai ngai hte hkan dat yu nga ai. Mi yak mahkang nga ai. Sanat chye gap shagu hpyen la n mai la, ya. Ya, America gaw hpyen la kai, hpyen la lu, hpyen la ni hta grau na sanat chye gap ai ni nga nga na re. Ya, America mungdan gaw ndai submachine gun zawn re ni kaw na hkawt, assault rifle ni kaw na hkawt, manu mana sanat kaba du hkawt mai mari re, mai mari la. Sanat chye gap ai hte, jawgawng chye gawng ai hte, nam de shang na, daw wa du ra hku gap na, jahkyi ra hku gap na, ndan de gap na, i anyaw na, i gap na, yawng chye yang chye na, rai tim hpyen la n mai la shi ai. Hpyen la la na, du hpa rai ra ai. Rang rut rut ra ai. But kyem sa ra ai. Dai gaw sa na madat mara sharin la ra ai. Nasa jan ngu ni marawn. Kaja pawt na gaw n rai nga, na gaw kachyang hka marawn ya na. "You got it, you got it." "Yes, sir." No, ga ku na ma, ai gaw nta kani kai, kaja masha she rai nga, dan ni hpyen la, la la ni hpe wa, n rai law. Madat mara chye na matu, amying hpe chye madat na matu, madat mara chye na matu, shada da npu taw chye na matu, langai sha byin na matu sharin ya taw nga ai. Pai hkra, pai hkra mana dai sha, ma ngai myi du sai ngu, n rai law. Pai hkra tsap ai sha n-ga, ning a tan nyi, pai hkra yu na, shara na tsap ai zawn re na, hkawt yup ai mung bung, sha mung bung, kara daw ai mung bung, ne e, tai yawng rai nang sha re. Nang lu su sahte hkum nga, hpyen la nga sa maren sha. Dai ni, hpyen la la ai masha ni zawn, dai ni na nawku hpung na law hta, ngai mau ai langai mi gaw nga ai. Wenyi kumhpa lu n lu gaw n chye. Manu mana ninghkring, mungdan na ninghkring mahkawn hkawn ai shara, mahkawn hkawn ai ni ya wa rai, hpung up tai ma ai. Kabu gaw kabu ai, chyum jawng alawng ai ma n mu ai. Mungga grau hkaja la kun gaw n chye. Yawng, sanat chye gap ai hte sha gaw n ngut nga, nambat lahkawng majan hta, Poland maga de, htaw, anhte Russia maga de, Nazi ni htim shang wa yang, myu tsaw la ni, manu mana ramma ni, wa ngan ni, myu tsaw myit de nang a mung maga na nga na, sanat sha shaw la, sanat sha shaw la, mu, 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 kachyi sha, kachyi sha gap sharin na, sanat hpai dat hpa rai, sa gasat hpa rai, manu mana arum ara si ma, hpa majaw, madat mara n chye. Nang sha wa i tsun, ngai mung hpyen la le, ngai mung sanat hpai le, na shada gap hkat wa. Dai majaw hpyen la la ngu gaw majoi la n chye. Sanat gap ai hte sha, jau gawng chye gawng ai hte sha gaw hpyen la n mai la. Dai ni Karai a mungga hti ai hte, mungga madat la ai, Facebook, YouTube na madat la lam hte sha gaw, tinang hkrit tinang hkaja lam hte sha gaw, gara hku na anhte magam gun n mai. Chyoi pra wenyi woi awn ai lam woi teng ai, dai majaw anhte mungga hpe systematically anhte hkam la ai lam ni. Dai majaw 2 Timote 10:1, 2:15 gaw, Karai Kasang a masha wa e, nang na a hkum nang n kaya ai sha, na a hkum hpe e, Karai a man hta nang hkum hpe shadan nna, tengman ai Karai a mungga hpe ding ding hpajang hparan chye ai masha byin tai hkra, na a hkum hpe nang sak jaw ap u, nga tsun ai. Rightly dividing the word of the truth, ngu ya, dai ni hpa rai wa rai. Yesu ngu ai gaw, Yesu ngu gaw shangai loi, Yesu sha re, shi Karai aya n lu shi ai, Hkristu grai n tai shi ai, masat da masha n tai shi ai. Dai makam gaw shut ai gaw, moi first century, second century gaw nga ngu chyu lu re. Third century, fourth century, matup manai gaw nga wa chyu lu re. Rai timung, Yesu gaw grai madat mara majaw hpa rai rai. Shi si na hpe hkrung rawt wa shaloi, shi Karai Kasang e sharawt la na shi hpe Hkristu ngu aya ap ya ai nga. Tsun mayu gaw, Yesu gaw yu maya masha sha re. Yu maya masha sha re majaw, Yesu si hkam ai gaw, hpa akyu n rawng ai. Mara raw lu na gawng malai tai ma n mai. Yesu Hkristu gaw shangai chyinghkai wa shani kaw na masha, tsa lam shang hta 100 rai timung, Karai a marai 100 shi gaw rawng ai. 1 Yawhan laika daw kaba 1 kaji 10, daw kaba 1 kaji 4, daw kaba 1 kaji 8, 14 hti yu ga. Shinggyim hkumhkrang dagraw wa ai timung, Karai aya hpe n tat kau ai. Karai a aya marai hpe shi n shamat kau ai. Yesu si hkam ngut nna shi myit su ai majaw shi, oh, Hkristu ngu aya lu la ai majaw, Yesu hte Hkristu n bung ai ngu na hkaw tsun ai sara ni sumtu marai wa sai ya, dai ni. Dai zawn re ni. Chyoi pra wenyi, Yesu hpe kamsham hte chyoi pra wenyi lu na matu, shat gam ra, ma ja shat gam kyu hpyi ra, 40 ya shat gam kyu hpyi ra, dai hpang she, lu la, lu la mai. Mungga hta n tsun da. Dai ni nang ngai Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai hte rau, wudang ntsa gaw si hkam ai gaw, Madu Yesu re, dai Hkristu re, masat da re. Dai ni Karai Kasang a kasha hte, Karai Kasang hta kashu n nga na nga hpe nga wa sai dai ni. Dai ni kashu kasha n nga nga, ga marun re. Kashu kasha ngu ga, kashu mi re, kasha mi re, labya nta na, labya nta de seng ai, right ni, honor ngu ai, ahkaw ahkang mahkra hpe, nye kashu mi, kasha mi re, shu mashi ni mahkra maren sha lu la. Dai hpe ngu, dai ni Karai Kasang a man hta kashu kasha tai ai ngu ai ni kaw na hkawt. Dai ni anhte Karai a mungga hpe hkaja ai lam ni hta rai timung, dai ni shut shai ai makam ndai ni gaw, 2 Petru laika daw kaba 2 kaw hti yu ga yaw, 2 Petru laika daw kaba 2 kaji 1 kaw na 4, 1 Yawhan laika daw kaba 4 kaji 1 kaw na 4 hti yu ga. Shut ai masa dai gaw, grai du ai zawn, sugar coated hte sa na, grai hkup ai hka hpe, balik da ngu grai dai ai hpe, makoi ai magap da na, ntsa kaw sha du ai tsun da ai. Dai majaw, wenyi shagu hpe hkum kam nga. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni, Madu Yesu hpe chye chyang ai Karai a kashu kasha ni anhte rai ga ai majaw, tengman ai makam masham hta, Hkristu hta lam sharawt rajat kaba wa ga, rajat kaba wa ai masha ngu ai gaw, ging dan ai hku, htuk manu hku, sak hkrung lam, makam masham lam, kanawn mazum lam, sak hkrung lam mahkra, chyeju lam hta hkawm sa wa re sha n-ga, makam masham lam hta tengman ai mungga hta rawt jat wa ai masha. Dai majaw, 1 Korinhtu laika daw kaba 3, kaji 1, 3 gaw, ma chyangai tai ga, ma chyangai, chyu chyu ga, chyu shawn ga, chyu la ga, chyu atsam n chyu ai ma ni hpa rau na rai, ku ku ai le, tingye na soi. Ya prat gaw kanu ni chyu n kam jaw kaya ai, dai ga gaw. Itum nga, a chyu jaw ai, breastfeeding nga itum jaw ai. Chyu chyu ai matang kaw na, shata mali na yang ngai chye ram gaw, ngai ma kawa masum, ma hkawk masum ma kawa rai majaw chye ai i. Shata mali hpring seng kaw na hpa rai. Additional food ngu ai, hpyi sawt atsa za jaw sha ra. Ja ai sha ra. Lai wa sai ten hta, anhte ma kawa, nan tai wa ten hta, n chye na, ma gumseng awng gaw jahkring hkring kan hkaw, jahkring hkring kan hkaw, rai na, hpa nhpa galaw yu taw myit n pyaw yang she, grai kung kyang ai kanu kana tsi sarama kaba wa gaw, nye nta de woi wa rit, nga na woi wa. Shi yu ya na, nga, shi hpa baw galaw zawn ai. Nga chyu sha n jaw sai law nang. Sha hpa ja ai lusha, alu si kaw na hkawt, broccoli ni kaw na hkawt, nga ni kaw na hkawt, shan ni hpe na hkawt, shadu la na, kayau na, lamik ja ja ni na jaw sha. Dai hpe lahkawng ya, masum ya, dai hku jaw sha, sha hpa ni jaw sha, re na ma gaw, hpa baw rai, kan n hkaw mat zeng. Hpa baw jaw sha ta, ja ai sha jaw sha ai ta. Madang tsaw kau ta, dai ni anhte Hkristan ni, 1 Korinhtu laika daw kaba 3, kaji 1, 3, shada da ga law hkat ai, shada da n ju n dawng hkat ai, shada da ga n shaga hkat lu ai. Nawku hpung gaw shada da ga n shaga hkat ai ni n nga kun gaw n chye, ngai gaw n nga na ngu kam ai na gaw, ni gaw. Shada da n shaga hkat lu ai ni, shada da n kanawn lu ai ni, shada da pyi naw n kam tsawra hkat ai ni, shada da pyi n mu hkat ai ni, n kam shakram na koi hkat ai ni, garan gangga hkat ai ni, Pawlu a hpung masha ngai gaw, Pawlu a sara, Pawlu a masha ngai gaw, Pawlu a masha, garan taw nga ni, n ju n dawng ga li ga law, n pyaw n ngawn re ai lam ni gaw, hpa baw majaw byin a ta, ta da gaw, shada da ga lu ga law, manawn masham ga law ga la, n ju n dawng garan ganhka nga ai gaw, hpa baw majaw ta nga, Hkristu hta ma chyangai hpe zawn, ma chyangai zawn, chyu n chyu ai majaw, dai majaw chyu hkrai sha ngai nanhte hpe gawn jaw made ai. Nanhte grai n rin lu myit dai, ja ai lusha hpe n chye sha ai majaw. Dai majaw Hebre laika daw kaba 5, kaji 12 kaw na, htaw 14 du hkra bai ka da ai gaw, dai hku bai ga sai. Aten hpe yu yu yang gaw, da, aten hpe yu yang, sara tai ram manit dai, da. Sara tai ram sai hku rai nga. Moi, kanu kawoi langai gaw ngai hpe tsun ya mi gaw n tsun sana. Chyum mungga hpe hkaja ra ai, ginhtawng ta ga Chyum laika sharin, October shata Chyum laika sharin yang, shi galoi n sa. Shi hpa baw tsun ta, ngai KBS jawng gaw, KBS ngu chye na re, moi na sasana sara ni jaw hpaw da ak ai na kawa. Du kaba Brang Seng mung hpung jawng up tai wa sai, moi shanhpraw ni tai ra nga. Tai KBS jawng gaw, chyawp hpawt shagu assembly gai n rai shi yang, nayi 2000 mi, Chyum laika hti kyu hpyi gaw, lawm ma sai. Shaning 12 ning ram hkaja majaw, nanhte Chyum jawng lung ai hta pyi naw gaw law sai. Nga hku rai nga. PhD lu sai hku rai nga. That is the reason I don't have to attend. I don't have to go and listen to you nga ga rai nga. Dai hku nga. Dai ni shi a asak hkrung lam hpe ngai bai yu yang, jai lang n mai. Hkrat sum ai. Asak she kaba, yawn hkyen hpa rai. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga chyu n chyu ai masha, Karai Kasang a mungga hpe n hti ai masha, Karai Kasang a mungga hpe n hkam la ai masha, shakawn kungdawn shara zawn na Karai a mungga hpe reng htum ai ja lungseng hta, manu dan mu dik ai lusha hta ma la hkau soi, nkau mi sa hpye sha mayu ai law, nga na Facebook ka dang ai mu ai, ngai chye na ai. Sa hpye sha mayu zawn mungga hpe sha mayu ai, nga ni, chyu mayu ai, nga ni. Dai zawn rawng wa na hku rai nga ai. Marit ai, ngu ai. Yawng hta ngai Madu hpe marit ai, ngu ai. Karai a mungga hpe marit na, mungga hta rawt jat galu kaba wa na matu, anhte sharin hkam la ra ai. Dai majaw anhte KABA Chyum jawng ma hpaw sai ya. Anhte gaw Chyum jawng lung ai sha, grai law wa sai. Chyum jawng grai law wa na, ngai gaw grai kabu tim, marai gade wa daw jau na kun gaw n chye ai. N daw jau ai sha, sara ni hpe amat jaw na hku i, ndai wa hkaw sa shut sai, he, jaw sai, dai nu ji galaw na kun gaw n chye ai. Daw jau ni she tai ga. I, dai nu ji sha gaw n galaw ga i, daw jau ai ni, n chyang chyang ai ni tai na matu. Dai ni Karai Kasang a mungga, Chyoi pra ai Wenyi gaw Karai Kasang a mungga hpe hku na sha ga shaga yaw. Ndai mungga hte ga shaga ai. Ndai mungga hte ga shaga ai majaw, anhte chyoi pra ai mungga hte Madu Yesu hpe chye chyang ai lam hta, Karai Kasang hpe hku hkau ai lam hta, mungga hpe chyu ga, ja ai lusha sha ga, aten hpe yu yang, sara pyi tai ging sai rai timung, ya du ga, ga kanu hpe pyi n chye ginhka. Ya nkau mi nga gaw n chye lu. Nehemi laika gara kaw ta nga yang, ndai hkra maga de pai maga de kun ngu na. Shawlumon a laika gara kaw ta yang, sha la seng gaw kalang lang gaw hkaw ga ra mu, Shawlumon laika sumtsaw sumlat se seng gaw rai sa se gaw ta nga. Apai ahkra sha gaw chye ging ai i, gara gaw anhte lam re, anhte laknak re gaw, mungga ngu laknak re gaw, laknak re. Tinang lang ai, tinang laknak hpe n chye yang, hpa baw re. Anhte sha ngai, 2001 ning gaw ngai, 2001 ning, 2000 ning hta, 99 ning gaw ngai mawtaw shawng kau ai. Mawtaw ga n chye, America ga sa yang mawtaw ga n kau yang n mai ngu na ngai mung Yangon ga baw rai. Myen mung ga gaw leng mali lu ai gaw, ngai nga leng ma n lu ga rai, leng n law htum, hpa baw rai. Tinghpyu gun kaw na gumhpraw jaw na sa kau sharin da e. Nayi hkying 30 rap sharin ai re. America ga du hte lu ai, darin tsa na hti da sa mari da na, kau ai wa gaw maw, na na rai sai, na yawng jaw da sai. Nsin bai sin 6000 jan wa sai. 6000 jan yang gaw, nsin mung sin wa, nshung ta bai yang, ngai gaw wan mung n chye hpaw la ai. Gara gaw wan hpaw na re mung n chye. Gara hku gaw, zaw gaw chye sai, zaw gaw chye na hpaw la na, ngai mung myit shaja la na e. Kaning n chyum rai sai ngu na gaw, kau mat sai gaw, ngai karum hpyi na masha ma n nga le. Yang gawt mat wa sai hku rai nga. Nta du hte, tam mi tam nan nan tam sha, yawng hka tam mi na hpai wa, yawng hka mi hka na hkan tam mi yu. Aw, ndai gaw gaw, wan hpaw ai sha rai nga, dai chye la. Dai ni, lai wa sai shana, anhte kasha ma naw na mawdaw, ta ya baw mat ai. Sai kaw na tsap kawp baw mat ai majaw, kapa n mai madang, yawng pyat ai majaw, jai hte, na sharawt la ga, ngu na shi hpe sharin na, ngu na hka hka, awa sharin ya na, nang mam da law, ngu na shi mung grai gaw n kam ni, me hpang nang chye ra, ngu, awa ma yan n nga lu ai, ngu, nang hte rau rai na n re, ngu, nang chye ra, ngu. Gai, shi hpe mung pu la yu hkun. Ya, ngai mung gai shara kaba zawn na sa mayu ai rai nga. Lai wa sai, 4, 5 ning hta, mawdaw ga hta ya, lam kaw baw na ngai hkrai ngai rawt kapa ai ni gaw nga ai. 4 ning na yang, dai jai htau ai shara, gara kaw re ai malap wa hku na. Hkan yu yu, ngai n chye mat ai. Ngai n chye mat ai, ngai n man mat sai la. Naw, naw, ma naw. YouTube da yu, YouTube hpaw yu. YouTube hpaw la na, an wa hkrai ndai, oh, ndai kaw rai nga, oh, ngai malap kaw le. Ning ngai hpri, ja ja re shara kaw, ning nga i masen hpe ra re dat ra. Ngai malap kaw. Dai ni n man ai ngu dai re, mungga hpe n man ai. Mungga gaw nga le, hti hte hti na re ngu na, nta gaw zing da wa, hpa re. Sara ni sa loi she, sa chyum laika hti yu ga nga loi she, ngut ai, hpa re. Npu she mawng, na lase kahti hka i. Ang bai n dun ai bai, ning nga jit yang she, dingkri gram sip la. Sumbra she roi hka, na sip bai sip la kaya la re baw ni. Yang nta gaw gumhpraw makoi ga, nga yang, makoi na kaja shara gaw, hpa re, chyum laika rai taw nga. Dai hku n tai na matu, rawt jat wa nna, shangwi shapyaw ni tai wa ga. Dai majaw, 1 Htesaloni 3:7 hpe anhte matsing la mai. Nanhte a makam masham a majaw, nanhte a lam e, nanhte a majaw, nanhte a makam masham a majaw, anhte shangwi shapyaw ai hkrum ga ai, da hpa daw? Shangwi shapyaw hkrum ai. Because of your faith, because of your worship, because of your church, na a nawku, na a makam a majaw, anhte shangwi shapyaw hkrum ai, da. 1 Htesaloni daw kaba 3, kaji 7. 1 Htesaloni daw kaba 3 kaji 9 hta hpa daw nga ta nga yang, Karai Kasang a chyeju gaw nanhte a majaw, ndai zawn re hkum tsup ai masha a majaw, makam masham hta rawt jat kaba wa majaw, masha tai ai wa a majaw, kabu gara chyeju hkam la ai. Karai Kasang a man e nanhte a majaw, anhte hkam la lu ai kabu gara yawng hpe tutnawng e Karai Kasang kaw anhte chyeju dum nga ga ai. Dai ni, na a majaw, marai gade wa pyaw wa sai kun? Na a majaw marai gade wa ngwipyaw wa sai kun? Na a majaw masha gade wa chyeju tai na rawt jat wa sai kun? Anhte Hpilipi laika daw kaba 1 kaji 24 gaw dai hku tsun da ai. Ndai hkumhkrang hta naw nga nga na gaw, nanhte a matu mara akyu grau nga ai. Si yang mung, Karai Kasang a man kaw, Hkristu a lahpyen kaw, naw tsan gang na mungkan kaw nga timung, nanhte a akyu a matu re. Nga yang gaw, daw jau na, chyeju jaw na, shangwi shapyaw na, gaw gap na, pawn ba na, mai kaja na, sasana galaw na, daw jau na. O, Madu shaga la kau yang mung, grau kaja ai. Gara hpe lata la na pyi n chye ai. For to me to live is Christ, to die is gain. But to live for Christ is to bless others. Masha hpe chyeju jaw ai, shangwi shapyaw ai. Dai hpe ngu taw nga ai re. Dai re majaw, ndai Hpilipi laika, Ehpesu laika daw kaba 4 kaji 14 a npu kaba hti wa yu shaloi gaw, nat hpe shara n yen na, Hkristu ngu bu hpun palawng hpe, Hkristu hpe bu hpun dagraw la na, dingsa hta, sak hkrung lam dingsa hta n hkan na, tsun shaga ga hkaw mahkra gaw, masha hpe shaman ai ga, chyeju jaw ai ga, pawt na, n yup na, n shalai kau na, nat hpe shara n yen na, chyoi pra wenyi hpa woi awn ai hka hkan nang na, matut na chyeju jaw na, matut na gaw gap na, ndai ni rai taw nga, dai re majaw, tsawra ai hpung masha ni hpe n-gun jaw mayu gaw, ngai hkam la ai hte maren, ngai nan sharin hkam la nga ai hte, matut na hkan nang hkan sa, daw jau let, myit makun ai gaw, nambat langai, nang ngai Hkristu ngu ai baw hta rawt jat wa ai masha rai sai, nga yang, Chyoi pra Wenyi a woi awn hkrum ai masha rai. Chyoi pra Wenyi a woi awn hkrum ai masha ngu ai hta, hpa baw ngu ra ta nga yang, Chyoi pra Wenyi hta woi awn hkrum ai ngu gaw, lata sha sharawt ai hpe ngu ai n re. Mahkawn sha mahkawn na, myi prwi sha pru na, sak hkrung lam hta, masha man hta, htuk manu ging dan ai hkru, asak hkrung ai, dawdan ai, ap nawng ai, myit mang ai, sawn shaga ai, tsun shaga ai, galaw sa asak hkrung ai wa re. Ging dan ai hku hkawm mu, hkawm ai wa re. Tengman ai makam masham hta rawt jat galu kaba wa nna, makam hta salang tai, presbyteros, presbyter ngu re, makam masham hta salang tai ni, myit su ai ni tai nna, kaja n kaja hpe ginhka chye nna, mai kaja hpe lata la nna, matut nna, makam hta kri dung let rawt jat wa ni tai let, masum hta asak hkrung lam hta tatut akyu shawn nna chyeju jaw ai masha ni, sasana lam hta, myu sha lam hta, dinghku lam hta, shada lam hta chyeju jaw ai ni tam tai wa na matu rai ga ai. Dai re, dai hpe anhte myit dum nna, matut nna, Hkristu Yesu hta e tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nna, Hkristu ngu baw hta lam shagu hta rawt jat kaba wa ai masha ni tai shajang sa wa ga, ngu nna grai hkungga tsawra ai hte tsawra hpung masha ni hpe, ngai hte rau n-gun la let mungga hpe hkam la ga, Karai wa yawng hpe shaman ya u ga.